E vwala, kot nou pran nou topik konversasyon pour la bomaten, parey mon ti'n dir pli boner, ozordi nou pou zwenn avek Departman Tourizm an kolaborasyon avek NSC, kot nou pou koz lo dezyenm edisyon Seychelles International Nature Trail, ki pe al fer tre, tre byento. Detay e lenformasyon i pou la dan topik konversasyon ozordi bomaten. Bann envite, bann dimoun labitid, zot kontan donn nou en pti vizit kourtwazi, pa nouvo isi dan nou studio Bonjour Sesel, se byensir nou dir ladies first, se Madanm Bernadette Villemain ki zwenn mwan. Bonzour. Bonzour. Konman sa va? Byen, mersi, ou menm? Byen dormi, byen leve? Byen dormi, byen leve. Parey labitid. Parey labitid. Mwan osi, mwan en pti pe, konmsi mon dir en pti pe, en, pa 100% korek, me selman en pti pe, si nou dir li koumsa. E Madanm Villemain, ozordi bomaten, i ganny akonpannyen par enn nou menm parey, mon dir li kot i konsern sports dan NSC, nou konnen lekel ki nou pou zwenn, se Msye Francis Remy. Bonzour. Bonzour, Carole. Konman ou ete? Tre byen, mersi. Mwan osi, mon tre byen. En lot lazournen? En lot lazournen byen sarze. Byen sarze. Pa pe al dan bwa ozordi? Pe al dan bwa. Ankor la? Wi. Yer mon call li, i dir mwan i dan bwa. I pe al dan bwa la ankor ozordi? Ozordi osi tou. Ben, Msye Remy, ben, ler in arive pour Sanmdi, ou pa pou kapab fer nanryen? Build up, nou a fer build up. Nou a fer build up. Wi. Mon krwar ozordi mon bezwen swiv ou. E zisteman, nou pe koz lo dezyenm edisyon Seychelles Nature Trail, ki pe ganny fer ankor sa lannen, en, e ti ganny fer dezan pase. Mon a konmans avek Madanm Villemain, li menm li. Wi, egzakteman. Sa i dezyenm edisyon. I vre, petet nou bann loditer ava demann nou, me pour ki rezon, petet lannen pase nou ti napa sa konpetisyon. An fen de kont, tou lorganizasyon ti'n deza byen ganny, mon kapab dir, finalize. Me selman malerezman, zis apepre en mwan avan ki nou ti pe al egzekit sa proze, nou ti ganny nou en sirpriz kot konpanyi aeryen, sirtou sorti La Réunion, e sa ti Air Austral ti deside aret son loperasyon. E a sa moman la, mazorite nou bann partisipan enternasyonal, en gran mazorite ti pe sorti dan larezyon, e en gran mazorite ti pe sorti La Réunion. E sa i ti enpakte en pe lo sa levennman. E tou sa pour dir ki nou vwar ki mannyer fakter transpor i zwe en rol enportan, sirtou ler nou anvi annan partisipasyon enternasyonal, viziter enternasyonal. Donk, i ti en pti pe, mwan, mon kapab dir, ti en pti pe zis en mwan pour nou, e nou ti pran desizyon, nou dir non, be plito nou aret sa konpetisyon akoz petet ofiramezir ki nou dyaloge dan nou topik konversasyon, dimoun a konpran, petet zot ava demann nou, be akoz zot in cancel, zis akoz partisipan enternasyonal. Akoz tou levennman ki Tourism Department i inisye an kolaborasyon avek son bann lezot partner, nou annan plizyer lobzektif ler nou fer sa bann levennman. Donk, me par kont, nou pa'n, konmdir sa, nou pa'n les lebra tonbe, non. Nou'n fer sir pour dir nou'n aprann par sa, e se pour sa rezon osi ki zot pou vwar pour dir pour sa edisyon la, nou annan plis partisipasyon enternasyonal, e nou bann partisipan i varye. E nou'n konsyan pour dir, pour nou mitigate nou risk, parey nou dir, nou pa pou kapab depan an grann parti lo larezyon. Donk, i enportan ki nou diversifye nou bann kourer sorti, nou bann partisipan sorti dan diferan kwen lemonn. Se pour sa ki nou pou vwar nou annan sorti Lafrik, sorti Lerop, sorti Lazi, e nou annan plis ki premye edisyon. Me i vre petet zis, si ou permet mwan, si mon kapab dir en pti kou, akoz petet lo konmansman nou ti miz bokou plis lo larezyon, akoz pour nou ti en premye fwa ki nou ti fer, e i en lakours ase teknik ki Msye Remy pli tar i kapab koz lo la. E nou konnen pour dir bann fakter safety, security, tousala i zwe en rol enportan. E pour nou, vi ki ti en premye, ti enportan ki nou ti gard li a en nivo ki nou kapab manage. Sirtou pour fer sir, e mon krwar pour dir nou si enn nou pli gran sikse dan premye edisyon, se ki tou dimoun ti fini lakours, ti ariv lo laplenn sen e sof. Sen e sof. Lenportans, mon krwar, i sa. E zisteman, Msye Remy, sa enn la, sa enn i pour 22 kilomet, en, through Morne Seychellois. I en parkour vreman enteresan. Entans tou. Entans tou, i pou demann bokou. Wi, i demann en ta. I pou demann bokou, i demann bokou preparasyon. E nou mazinen ki bann Seselwa in byen prepare. Nou'n prepar zot tre byen. E nou esper bann viziter, ler pou vini, pou regarde ki mannyer zot pou apresye sa parkour, akoz tou dimoun i pas lo sa parkour, ou annan keksoz pour vwar, ou annan keksoz pour dekouver osi. Apard ki sa challenge ki pe esper ou. Ta keksoz pour vwar, konmsi, selman fer li vit, vit, akoz en challenge sa, en. Ou napa letan. Zis bat lizye, get en pti kou laba, apre, si ou le retournen, ou a retourn apre. Ou a retourn apre. Akoz sa i en challenge. Wi. E zisteman, Madanm Vilmin, letan nou pe koz lo bann vol, i annan kestyon ki ti'n vini byen boner, ki ti'n dir, in view no more direct flights from La Réunion, only seasonal, do you think La Réunion market will grow again? I enteresan, Carole, ki nou'n tir sa menm pti gin lo, san konnen pour dir nou ti pou annan sa kestyon. Wi. Nou kontan osi pour dir ki nou vwar pour dir i annan serten loditer ki annan lentere e ki pe swiv progresyon biznes sorti La Réunion. Me mon krwar sa ki pe poz nou sa kestyon i annan 100% rezon akoz nou krwar pour dir i en market ki annan gro potansyel. I vre ki malerezman, lefet ki nou nepli annan sa vol direk, in enpakte lo nou biznes. Ozordi, nou vwar pour dir nou pe anrezistre mwens trafik sorti La Réunion par rapor a ki ler nou ti annan sa vol direk. E mazorite nou kliyantel ozordi, zot pe bezwen pas atraver Maurice, apre pour zot kapab vin Sesel. E nou konnen pour dir larout Maurice osi, i en larout ki annan bokou demann, bokou demann par viziter enternasyonal, me bokou demann osi par marse lokal. E donk, ki vedir ki nou annan en limitasyon o nivo stok, e ki fer, ki eksplik en pti gin pour ki rezon nou marse en pti pe, nou biznes en pti pe an bes. Me i pa pour otan ki nou pa pe kontinyen akoz nou konsyan pour dir, parey mon dir, potansyel i la, e fer sir osi petet nou ava regard, nou pe esey sible bann segman ki ganny less enpakte par pri, parski pri osi in ogmante, pri tiket, bann segman ki mwens enpakte par pri, e ki zot kapab osi vwayaze nenport ki moman, pour nou kapab kontinyen atir biznes sorti La Réunion. E nou pe koz dezyenm edisyon, byensir nou dir Departman Tourizm an kolaborasyon avek NSC. Lot kestyon ki'n demande, i demande ki mannyer sa i pou benefisye Sesel? Madanm Vilmin oubyen Msye Remy? Wi, mon ava pran sa kestyon. Yes, sports tourism, en, nou pe koz sports tourism la. Egzakteman. Ki mannyer i benefisye Sesel? Parey avan mon ti'n dir, Carole, ler nou deside anbark lo en levennman oubyen inisye en levennman, byensir an kolaborasyon avek nou bann partner, nou annan bann lobzektif kle an men. E an se ki konsern Departman Tourizm, ler nou fer sa bann kalite levennman, pour nou, sa levennman, nou pe regard li dan en lot lanpler osi. I pa zis anmenn dimoun isi pour taye, me servi sa levennman osi konman en veikil pour nou kapab donn vizibilite ekstra nou destinasyon Sesel. E permet nou osi kapab rakont bokou plis zistwar. E sa fwa si nou zistwar ki nou pe rakont lemonn laba, i annan pour fer avek sa kote lanatir, sa kote ecotourism, sa kote ecotourism, kot ou kapab still fer sa sports, me tout an profitan osi sa bote natirel, sa lanatir, e osi annan enpregn ou lo sa kote, par egzanp, byennet, lo sa kote wellness. Konmsi i annan, i tout en package, e sa i permet nou kapab sible sa segman. En pti keksoz osi, petet ki mon kapab azoute. Inisyalman, sa levennman, nou fer li an Me. Wi. E nou osi, enn nou bann lobzektif, se ki nou rod fason osi pour anmenn plis viziter pandan peryod Me, Zen, kot nou konnen pour dir sa i nou low seasons, hence the reason ki nou stage bann levennman. Me nou konnen osi pour dir sa lannen, nou ti annan nou en lot gro levennman sportif ki fer nou ti bezwen dekale. Egzakteman, se pour sa. Sa i en lot lobzektif osi, se servi sa bann levennman pour nou kapab anmenn plis viziter dan pei. Donk, parey mon pe dir, sa challenge i permet nou osi konmsi kapab met an avan bokou, bokou bann laspe nou tourizm e atir en kliyantel ki siseptib pour profit nou lanatir, nou lanvironnman, ki eco-friendly, me anmenmtan ki annan sa ladrenalin pour li fer en pti pe lo kote lavantir osi. Zisteman, an dot mo, nou pe dir nou pe vann Sesel dan en lot fason. Ki fer mon vin Msye Remy, in lev lanmen. Petet mon ava azout en pe lo la, ou konnen, ler ou organiz en levennman enternasyonal Sesel, ki ou pe fer, ou a pe donn en pli gran loportinite ou bann rezidan pour partisip dan en levennman enternasyonal, tandis ki si ou ti pe al deor, en pti group dimoun ki ti pou ganny sans partisipe. Me ler ou anmennen, bokou plis Seselwa i ganny sans partisipe. E sa ou annan pour sansibiliz tou kous lasosyete ki mannyer pour pran par dan levennman, e ou kontinyen devlop labaz pour ou bann spor lo nivo enternasyonal, lokal, bann Seselwa i ganny sans partisip ladan. Sa i en gran plis ki ou bezwen toultan vwar fason ki mannyer pour anmenn levennman lokal, enternasyonal, lokal, pour donn plis dimoun sans pour partisipe. E zisteman, Msye Remy, nou pe koz lo partisipasyon, ziska ozordi, i annan 169 partisipan, ki enkli 52 bann tayer sorti enternasyonal ladan, 117 nou bann lokal, pa mal. Pa mal, e Carol, pa nenport ki dimoun, en? Egzakteman. En, sa ou bezwen, nou konnen 117 dimoun ki'n kalifye. En? 117 dimoun ki'n kalifye, 117 dimoun ki'n prepare pandan en lannen. Savedir ou a pe koz 117 dimoun ki pou pe kapab vin fer sa parkour anba 7 erdtan. Anba 7 erdtan. Anba 7 erdtan, anba diferan staz lakours ki nou'n kalkile, ki mannyer ou sipoze pase, konbyen erdtan ou sipoze pas diferan stasyon. Vedir bann dimoun ki ou pou war pe taye la, i bann dimoun ki'n vreman, vreman prepare, e se sa ki nou anvi fer pour tou bann levennman enternasyonal ki bezwen organize Sesel, ou ganny dimoun ki'n prepare, e sa ou pou vwar Sesel pou vin pli an bonn sante. E zisteman, i annan dimoun ki pe demande, si lanrezistreman in fini fermen, ki fodre zot fer pour zot vin anrezistre, ki bann prosedir? Carol, in fini fermen. Fini fermen. In fini fermen, en, i annan en an nou pe prepare, i annan en an la pe dir dimoun vini. Akoz ou pa kapab, i en levennman vreman teknik, i vreman dir, en. Si ou mal prepare, ou konnen, ou pa anvi okenn dimoun ki mal prepare ganny risk. Akoz i annan bokou risk. Si ou en dimoun ki pa konn, ki per oter, ki per o, ki per kap, ou kapab ganny dimal, en. E nou, nou fer sir ki nou pa anvi met okenn dimoun dan danze. Vedir ou bezwen prepare byen menm, e nou, nou konn ou byen, e nou abitye avek ou, dokter i war ou, nou konn ou, napa okenn evantyalite irzan ki nou bezwen war nou ladan. Savedir in fini fermen, napa plas ankor. In fini fermen, bann ki pe train, pe train, zisteman, parkour, Msye Remy, nou pe koz bann landrwa ki'n abitye. La nou vwar 22 kilomet nou dir, ki pas par Cap Ternay, Anse Major, Mare aux Cochons, Casse Dents, nou pou al fini Grand Anse. Apre nou desann Thomasine. En? Thomasine. Thomasine, i sa semen ant Morne Blanc, ki ou desann zis kot Waterfall Grand Anse, pour desann kot lekol Grand Anse. Sa i en bout ankor, apeprè ankor en 2 kilomet ki ou bezwen fer ziska ler ou ariv kot laplenn Grand Anse. E zisteman, letan nou pe koze, vwala, nou pe met sa parkour lo televizyon pour vwar kote ou pou pase, bann ki'n abitye, bann ki'n fer sa parkour dezan pase, en pti pe, en pti pe, non, me i annan sanzman la. Non, sa parkour i ankor menm parey. Sel keksoz nou ekspekte Seselwa pou kontinyen benefisye, ansanm avek SPGA, nou pou pe met en pon Cap Ternay, en, nou ekspekte demen nou kapab met en pon, konnen si mare o, ou kapab pe koupe delo apeprè 1 met dan ou leren, en. E nou, nou pe prevwar sa, e nou pa, ansanm avek SPGA, nou pou met en pon Cap Ternay, e sa i pa pou benefisye zis sa bann dimoun pou vin fer Nature Trail, mazorite, tou Seselwa ki pou fer sa parkour apre, i pou benefisye avek sa pon ki nou pou mete ansanm avek SPGA. Le 23 out, me selman sanmenm sa ki apel sa challenge, ler ou sot Cap, ou delo i la avek ou, sanmenm sa ki fer li the funny part of it, me malgre i en challenge. Wi, senpleman akoz ler ou pe sote, si en dimoun ki pa konn sa parkour byen, e i annan en pe ros. Wi. I annan en pe ros, i annan en pe bann koray ki kapab, bann graban, en, i annan bokou graban, e si ou pe tir ou lipye, ou tir ou soset, ou soulye pa mouye, apre pour ou remete, ou konnen, apre en kantite taye, si ou pe tay dan soset mouye, ou lipye pou ganny afekte, ou kapab ganny koupe, e nou, nou anvi fer sir ki, si ou pa tro tro konnen, nou anvi tir en pe sa danze pour fer sir ki nou kapab met sa pon, pour fer sir ki bann kourer la, si ou tir tou sa la, i form parti, be vi ki annan danze ladan, nou bezwen fer sir nou elimin en pe sa bann danze, akoz lanmer plen, ou pa pou war kannan. Kannan anba, si ou pou mars apepre, ou pou konnen. E la i ankourazan, parey nou, tou bann trail, bann gran trail, koumsa i ankourazan pou anmenn de per soset, non? I annan de per soset, de per soulye. Dan Crazy Challenge, dan Crazy Challenge, bann dimoun i bezwen fer sa. Dan Crazy Challenge, ou bezwen annan ou de per soulye, de per soset, akoz ou pou mouye, ou bezwen sanze. Ou pou bezwen sanze, nou pe koz anba 7 erdtan, Msye Remy in dir. Ki ler nou konmanse, Msye Remy? 7 er bomaten, 7 er bomaten nou konmanse kot Ephelia, e sorti kot Ephelia ziska dan Bernard, ou annan pou fer 3 erdtan. Sorti dan Bernard pou kas dan, ou annan ou 2 erdtan. 2 erdtan la. Apre sorti, akoz apre ou pou'n fatige en pe, nou donn en pe plis letan, sorti kas dan pou al Grand Anse, ki pli pre, ou pou ankor annan ou 2 erdtan, ou aprezan ou pou annan ou total 7 erdtan ki ekspekte, 2 er, nou napa personn dan bwa. By 2 er, en? Apre, pour ou ki'n demann kestyon pour dir si pou annan okenn demarkasyon, okenn dimoun pou la, Msye Remy, mon krwar i viz lo ou menm sa kestyon. Demarkasyon i annan, i annan bann riban Seychelles Nature Trail oranz, ki mon profite la pour fer sir ki dimoun pa tire, en. I annan riban oranz ki nou'n fini mete dan bwa. Yer nou'n fini met depi Cap Ternay ziska Kas Dan, en, nou'n fini fer tou sa parkour yer, nou'n fini mete. Ozordi bomaten nou pe al met Thomasine ziska kot Laplenn Grand Anse. Vedir by ozordi, demarkasyon pou'n fini fer. Zis pa, nou konnen Seselwa pa tire. En, Carol, Seselwa pa tire. Zot kit lanmenm. Zot kit lanmenm, zis an ka i annan en dimoun i vin fer en pti nwizans. Selman nou konnen, la, i annan ki nou'n met en bon pe letan, Seselwa i vreman kontan, kontrer ler nou marke, zot al dan bwa, nou konnen zot pa pou tire, zis nou dir zot. I fer lavi fasil. Zis nou fer, nou remind zot ankor pour pa tire akoz i annan en pe ki nou pe al met dan semen piblik, parey nou bezwen konn met en pe dan bann semen piblik osi pour fer sir ki bann dimoun i konnen pour dir sa Seychelles Nature Trail ki pe al pran par. E zisteman, Madanm Villemain, i annan kolaborasyon avek bann partners, parey NSC, zot partner kle, mon mazinen, premye edisyon zot in ouver, in ti enn ki en sikse, sirtou lo bann kote demarkasyon, bann keksoz koumsa. Lekel bann lezot partner ki'n antre avek Departman Tourizm? Non, byensir, Carol, par egzanp, tou levennman i enportan ki nou annan nou bann partner avek nou. E byen antandi, nou annan nou bann partner teknik, me osi nou annan bann lezot partner osi, dan bann lezot lorganizasyon ki annan petet menm vizyon, menm pasyon parey nou. Pour sa levennman, nou de partner, nou gran partner kle, se byensir NSC, NSC osi avek son afilye SCOBA, me nou osi annan SPGA. Parski i vre ki nou pa ti pou zanmen kapab fer sa levennman san kolaborasyon SPGA. Fodre pa nou bliye pour dir en gran parti sa parkour, sa bann trails, i belongs to sa lorganizasyon. Egzakteman, i anba purview SPGA an fen de kont. E nou'n kapab osi, i annan bann bout petet ki pa pour SPGA, me selman kot nou'n kapab profit lo lekspertiz teknik ek profesyonalizm SPGA pour zot kapab ed nou ansanm avek NSC, avek osi nou lekip teknik enternasyonal pour fer sir ki zot ed nou pour nou met sa bann parkour a nivo, ki fer ki the whole 22 kilomet i alaoter lekspektasyon enternasyonal parey nou, nou ti ava anvi vwar. So, SPGA i enn, NSC i enn avek SCOBA, me byensir nou annan nou bann lezot partner, parski nou bezwen kominike, ou konn byen. So, nou annan nou partner telekom, se Cable and Wireless, ki pe akonpanny nou. Zot ti la avek nou dernyen fwa, byensir. E osi, ravitayman i enportan, tre enportan. Valriche fer sir pour dir tou nou dimoun delo i an abondans e ki tou dimoun i kapab ravitaye. E osi, nou annan nou en partner ki ti la osi avek nou depi premye edisyon, me ki'n osi en partner ki'n toultan akonpanny nou dan pa mal nou bann lezot aktivite, se Seychelles Defence Forces. A wi? Egzakteman. Kote zot, zot in vin handy, se ki zot in ed nou osi. Par egzanp, nou'n dir nou bezwen met parkour ki Msye Remy in koze avan, fer sir deboursaye kot fodre. Atansyon, ler nou dir deboursaye, zis sa ki neseser. Sa ki neseser, en? Zis pour ki tou sa pti bout pour ou kapab pase. E nou pa'n la konmsi pour al fer, pa fer larzi li konmsi, en? Egzakteman. Akoz pour nou, nou lobzektif prensipal se konekte dimoun ek lanatir. E si nou le konekte dimoun ek lanatir, nou pa anvi tir tou sa ki lanatir. So, zot par kont, zot in ed nou, sirtou dan bann bout ki pa anba purview SPGA, zot in ed nou osi pour kapab fer sa travay. E zot la osi pour donn nou lasistans throughout, par egzanp, kan i annan levennman. Nou osi annan en labank, e sa i premye fwa ki Nouvobanq i akonpanny nou dan sa levennman. So, zot osi, zot enn bann sponsor aktiv, manze, Sky Chef. Non, non, nou, egzakteman, wi. Me Carol, laba, en? Me kanmenm dir, en, nou bezwen fer sir nou dimoun i manze, Sky Chef. Byen manze. Byen manze. Nou osi Pasquale, ki li osi ti en partner dan premye edisyon. San oubliy Constance Ephelia, zot in toultan la, e lakours parey Msye Remy in dir pou konmans kot Constance Ephelia, e nou osi avail zot venue, par egzanp, i enportan ki avan lakours i demare 7 er bomaten, ki annan en briefing, nou fer sir nou donn nou bann partisipan sa dernyen pti konsiny, so la osi kot nou avail lenfrastriktir Constance Ephelia pour nou kapab fer sa. E sa lannen osi nou annan nou en lot partner, parski nou koz kominikasyon, nou koz animasyon, se Red Light ki pou avek nou. E san oubliy nou partner kle osi, nou partner enternasyonal ki Elop Sports. E Elop Sports, zot osi, zot anmenn zot bann lekspertiz teknik. Par egzanp, nou direkter lakours, se en dimoun sorti La Réunion, from Elop Sports, me ki travay lanmen dan lanmen avek son binom ki Msye Francis Remy sorti kot NSC. Savedir nou annan lekspertiz lokal, lekspertiz enternasyonal lo kote teknik pour nou fer sir ki tou keksoz i marse. E tou en lantouraz, an dot mo. Egzakteman, e tou en lantouraz, e sa ki, parey mon dir, diferan, sak dimoun i annan li son rol spesifik, son rol kle, alafwa en rol teknik, me osi kapab annan osi en rol lozistik, en rol koordinasyon, pour fer sir. Me i annan osi led ek lasistans ki byensir nou'n gannyen avek bann lezot kolaborater. Par egzanp, entre autres, lapres medya lokal ki toultan donn nou en koudmen. Dayer, nou profit ou lantenn pour dir zot mersi pour relay nou bann lenformasyon. Zot osi, zot en partner aktif dan tou nou bann aktivite ki nou fer. Nou ganny sipor lapolis, as and when needed. Donk, nou annan plizyer osi lezot, e mon krwar lalis i en pti pe long, tou bann ki pe ekout nou, si zot konnen lekel ki zot ete, mon profite pour dir zot osi mersi. En lot partner, zot, Carol, mon preski oubliy sa. Non, me akoz nou dir, pour dir lakours 2 er, by 2 er, nou pe ekspekte tou dimoun in preski fini, in preski fini. Be zot pou demann nou, zot, be ki nou pou fer depi bomaten la, ler nou laba, akoz nou ekspekte, Francis, nou ekspekte ki bann premye dimoun i konmans arive ant 9 er edmi, 10 er. Nou ekspekte bann premye kourer i konmans arive, bann ki byen, parey nou dir, bann sportif ageri, parey nou dir, bann vreman ki vreman bon menm, ant 9 er edmi, 10 er. Nou ekspekte zot pe konmans clock. Be apre bann dernyen, apre pou vin ofiraanmezir, nou ekspekte ki tou dimoun by 2 er i la. Be ki nou pou fer pandan tou sa letan? Pou espere. Se la, non, pa trakase, zot kapab vini. Zot pa pou esper anven akoz District Administration Grand Anse pe organiz en Fun Fair Day. Wi, lanimasyon pou la, manze pou annan, bwar pou annan, tou keksoz pou annan. So, zisteman, ou pa pou bored, zis ou pe espere zot, be ki ler mon kourer prefere pe vini. Non, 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 lanimasyon pou la pou keep ou egeye, pou keep ou on the mood. So, mon profite osi zot vini, vin aplodi nou bann dimoun, vin an gran nonm lo laplenn Grand Anse. Akoz District Administration pou fer sir pour dir lanimasyon, manze, bwar, tou pou annan. Konmsi ki pli bon ki sa? Konmsi ou pou oubliye si ou'n fatige, si ou'n fer 3 erdtan, 4 erdtan, si ou pe fer li anba 7 erdtan. Msye Remy, mon kontan letan Madanm Vilmet taler in dir koumsa i pe netwaye, fer sa pti bout kot ou pou pase, ou ni single, pa pe al ouver nanryen pou pase, mon kontan mwan. Me selman sa ki the funny of everything, se ki ou pa pou gou si ou pa ganny sa bann pti grife, bann pti prune de France, sa bann pti sa. I pa pou gou. This is not a trail, si ou pa ganny grife, si ou pa tonm pran en kou, si ou pa, ayo, se pa kwa, tredi mon lanmen. I pa pou gou, menm si i en konpetisyon, i devret annan sa pti bout la. Wi, Carol, pou annan, i annan bann pti bout akoz mazorite nou'n donn SPGA preski 2 met pour netwaye, e 2 met senpleman pour kapab Pa bokou sa. I pa bokou. Zis pour fer sir ki i bann trail ki lontan e lontan e de lontan nou bann granparan i pe servi, savedir i pa pe andomaz nanryen, e ou pou ganny grife, mazinen i annan bann ros, sa nou prepar bann dimoun byen, i annan bann ros ledan, vreman, vreman byen. Ledan menm. Ledan menm, si ou pa pe veye, i pou koup ou, en. Me Carola ansanm avek nou, en, lo kote teknik, ki nou bezwen fer sir ki nou bann partner, ou konnen, ou annan sa lo kote lozistik, me lo kote teknik, ou annan, wi, kantite dimoun ki pe donn nou koudmen lo kote teknik, nou annan SPGA li menm, nou annan SFRSA ki ler ou pou dan bwa la, okenn keksoz i kapab arive. Savedir ou annan SFRSA ki ansanm avek NSC, i form parti pour al dan bwa, pour fer sir ki nou annan en lekip teknik ki'n pare pour tou evantyalite, ki nou'n pase, nou'n al dan bwa, nou'n verifye, nou konn tou bann landrwa kot i annan danze, SFRSA pou la. Pandan SPDF, nou konnen sekirite bann viziter, bann Seselwa osi, SPDF pou la, lapolis pou fer sir ki pe donn nou escort. Wi. Savedir nou konnen depi Cap Ternay ziska Port Launay, ziska Cap Ternay, nou bezwen escort. Apre, ankor ler pou pe fini, lapolis osi i bezwen la. Nou annan Red Cross, en. Red Cross i en konponan vreman enportan dan teknik ki pe donn nou tou sort zot bann fasilite, pe donn nou en pe bann volonter osi. Nou annan Red Cross ki pou la, nou annan nou Minister Lasante. En, Minister Lasante, nou konnen nou bezwen annan en kantite dokter, nou pou annan trwa dokter avek nou, en, ki pe dirize par Dokter Somlay, avek ankor bann dokter, nou annan bann paramedic ki pou la, nou annan tou, nou annan bann fizyo ki pou la. Konmsi nou fer sir lasante bann kourer, tousala i ganny byen, i ganny byen. Apre ou annan nou SCOBA ki pe konmans build up tou son bann leksperyans pour ki demen bomaten, ler NSC i dir be la, SCOBA ki pe lead the way, ansanm ek bann lezot lasosyasyon ki pou vini pli tar, e zot pou vreman pare pour pran sa responsabilite konman en lasosyasyon ki pou ganny ase bagaz pour kapab fer en levennman enternasyonal. Vedir, ou annan ou en kantite partner teknik kle osi. Kle ki pou fer sir ki lazournen i mars tre byen. E zisteman pour ou, si ou fek zwenn nou, wi, nou pe koz sa Sanmdi la ki pou ganny fer, Msye Remy i dir arive apartir Nou pe konmans anmas bann partisipan depi 4 er bomaten. 4 er bomaten. Leve la, la, zot pou vin mwan en kou la. Akoz 6 er, 5 er edmi, zot bezwen arive FDR pour zot konmans fer, pran zot breakfast, akoz apre briefing i fer, koumsa lakours bezwen konmans pil 7 er bomaten. Pil 7 er, pa bezwen mank sa briefing, akoz sa i pli enportan. I pli enportan. Sa briefing, letan ou nonm zofisye tenny dife, nou nonm Lafors Defans. Eski, e dimoun i demande, eski zot pou la avek zot dan bann parkour, me zot annan bann checkpoints ki zot pou la? Tou dimoun pou la, tou dimoun i annan son rol, parey ou konnen nou'n fer bann test run, tou dimoun i annan zot landrwa kot zot sipoze ete, e pour zot kapab asiste dan okenn evantyalite, tou dimoun i annan son rol. Safety of runners, Msye, Madanm Villemain in koz en pti pe lo la, son lenportans ekonomik, eco sports tourism, safety of runners, demarkasyon nou'n koz lo la, me bann runners zot menm, zot annan en idantifikasyon zot? Zot tou zot pou annan zot nimero, pou annan zot nimero, e zot pou annan, sak fwa ou pou pas lo okenn checkpoint, pou annan en sistenm elektronik ki nou konnen kote ou ete. Apard ki bann dimoun ankor lo bann checkpoint, annan de sistenm, an ka si enn i fail, manyelman, bann dimoun ki pran sarz bann checkpoint, zot pou pe ekri, zot pou avek sistenm kominikasyon ki Cable, avek tou bann lezot lorganizasyon, nou pou annan, nou pou konnen kote ou ete. E si zanmen i arive evantyalite ki nou pa war ou, nou konnen egzakteman kote ou ete. Dernyen fwa kote nou pou war ou. Savedir, annan plan A, annan plan B tou la, napa fason ki ou pe dir, e dimoun pli boner ti'n demande si letan zot ti fer dezan pase, si tou dimoun ti fini, oubyen ki ti annan ki zot ti bezwen al serse. Mazorite dimoun ti fini, en, e si ou pa pe, i annan ki fini en pti git, ou konnen ler ou'n fini, si ou fini pas ou bann checkpoint aler, ou oke. Apre ou pou kapab fini apre 2 er, akoz ou'n fini pas ou bann checkpoint. Me ou antre dan konpetisyon la, apre 2 er? Non, me selman ou pou ganny mete, ou'n fini, ou'n fini an deor letan. ou met ou pou fini an deor letan, me ou pou'n fini ou parkour, akoz ou'n fini pas bann gate ki sipoze vreman ou'n fini. Ou'n fini sote. Ou'n fini sote, e nou pou kontinyen avek, mon konnen sa kestyon ti pe vini, mon pe koz bann pri prezan. Mon konnen sa kestyon pe vini, pri. Fodre 7 erdtan, avan 7 erdtan, oubyen zis 7 erdtan pour ou ganny en pti keksoz, en? Madanm Vilmin, mon vin kot ou avan, pri. Well, i pou annan plizyer kategori, i pou annan bann kategori zonm, kategori madanm osi, ki pou ganny bann pri. Sa i definitivman akoz nou bezwen reward, mon kapab dir, zefor nou bann atlet. Me mon konnen si Francis ti a kontan antre en pti pe an detay egzakteman tou bann diferan kategori madanm, diferan kategori zonm. Selman definitivman, i pou annan bann trophy e nou pou menm osi annan bann lezot pri kot nou pou rekonnet osi, depandan son kategori, son segman, bann atlet. Mon pa konnen si ou ti annan keksoz ou ti a kontan azoute. Bann kategori, akoz nou koz senior, nou pe koz. Parey tou bann lakours enternasyonal, ou annan diferan kategori, pour bann senior, master, avek bann zenn, nou pou annan tou sa bann kategori, e kwa ki reste, zis pour fer sir ki ler nou fini anrezistre tou sa bann dimoun, parey nou war, ou nou pou war kantite dimoun i annan dan diferan kategori. Savedir la, bataye Sanmdi pour bann ki'n fini anrezistre. Mon konnen fi, anefe, ki Dimans, mon krwar in al en kou laba, i pe partisipe Sanmdi la, zisteman. In al fer sa parkour laba, in al teste en kou pour gete mannyer keksoz i ete. Evantyalite pou napa, parey Msye Remy in dir, letan ou dan trail, ler lapli vini, i zwenn ou, ou deza dan trail. This is what makes the fun. Lapli i zwenn ou, Msye Remy. Wi, lapli pou zwenn nou, parey yer mon'n al dan bwa, senpleman pour nou konnen, akoz ou bezwen konn teren ki mannyer i ete, nou war lapli in tonm, imid? I en pe bokou imid, in tonbe sirtou dan kas dan. Bon, lapli byen mouye, byen mouye, e se pourkwa nou bezwen prepar bann dimoun byen, e si lapli tonbe, nou konnen pour dir kwa ki nou ekspekte, e nou bann partisipan i konnen, zot konn byen bann landrwa kot i annan bann danze, e in byen marke osi pour bann viziter, landrwa kot i glise, bann landrwa kot nou pou'n bare, an ka si zot mank en pti semen, zis pour zot pa tonm dan danze. Nou byen prepare pour lokal avek enternasyonal e bann landrwa ki annan danze pou annan dimoun laba, en, dan tou bann checkpoint. Carol, si mon kapab. Mon krwar, mazinen pour dir, i annan bann soulye spesyal, en, ki fer sir soulye i annan grip anba la. Wi, wi, fer sir. Pa en soulye gym, pa en soulye ki annan grip anba la. Ou konnen, ki pli fasil. Wi, pli fasil, me selman ou konnen pour dir, bann dimoun ki abitye, i abitye taye, zot, en, zot pa pou, zot abitye tay dan nenport ki soulye zot abitye, ou konnen ou soulye en dimoun, en keksoz ki ou abitye avek, ou abitye avek, sirtou dan trail, kot ou met ou lipye, i enportan, i enportan, zot abitye avek, i pa letan pour al rod en soulye nef. En? E i tro tar, i tro tar pour al met en soulye nef. Ou pa abitye la. Non, non, pou ganny morde. Ou ganny zapoul. Ou pou ganny zapoul. E ou bezwen fer sir tou lekipman ki ou pe al servi la, i bann lekipman ki ou abitye avek. En, ou byen rar en sportsman i pou al servi en lekipman ki i pa abitye avek. Si ou bezwen konn sa lekipman, ou bezwen konn sa lekipman, sirtou dan nature trail, san sa ou kapab ganny dimal. Fek dir dan ledan, Madanm Vilmin. Non, non, ti zis pour azout en pti gin la, sa ki nou pe dir, se la kot briefing osi, i pou zwe en rol enportan. E par egzanp, parey Francis in dir, lo kote lokal, preparasyon in ganny bokou fer atraver NSC ek son bann kolaborater. Me petet lo kote enternasyonal, si mon ti kapab dir, mazorite sa bann dimoun ki pe vini, i bann dimoun ki'n abitye fer trail. I bann dimoun ki'n abitye tay dan plizyer trail dan lemonn. E zot in tay osi dan bann zil parey nou menm, kot i annan en pti pe, nou annan en pti pe similitid avek lo kote klima. Sof ki petet isi, en pti pe ladiferans, se nou konnen pour dir nou annan en pe plis limidite par rapor a, par egzanp, en zil parey La Réunion ki plis laltitid i pli o. Me selman sa petet si nou ti zis pour partaz ek nou bann lodyans, sa ki mon ti kontan, se ki, par egzanp, ler nou ti koz avek serten bann partisipan dan premye edisyon, i vre zot in vin isi pour zot compete, i vre, me selman sa ki ti enteresan pour partaz ek nou tou, se ki i annan keksoz ki zot ti konpran tre byen. Zot ti konpran pour dir zis apard compete, sa ki nou anvi, parey mon ti pe dir, pour nou se konekte zonm avek lanatir, se ki zot ti osi profite pour zot apresye sa bote natirel ki nou pei i ofer. I bann keksoz ki petet i spesyal, inik pour Sesel ki zot pa vwar partou. Akoz parey nou ti dir avan, sa parkour i ase enteresan, i ase teknik. Nou konnen pour dir en moman done, kot ou war i annan en bout kot ou vreman lo nivo lakot, apre, sirtou sa bout Anse Major, apre kot ou monte, ou al en pti pe dan montanny. E avek tou sa ki obor ou, menm pour dir sa madanm ki ti ganny premye, dan premye edisyon, i ti menm partaz avek nou. En moman done, i ti dir, mon pa pou get mon kronomet, i ti profite, ti annan en pti larivyer, mon pa rapel lo ki nivo, ti annan en larivyer ke li ti'n arete, in al rafresi li en pti gin, egzakteman. I dir kanmenm in perdi 2, 3 segonn, pa fer nanryen. Egzakteman, i dir sa delo ti konmsi ti telman inviting, parey nou pe dir, ou konpran? Very appealing. Egzakteman, egzakteman. So vwala en pti pe sa mindset osi, i vre, e mon rapel osi sa msye ki ti vin dezyenm apre nou venker ki ti en Seychelwa. I ti dir ou koumsa, ler i realize, par egzanp, ti annan sa bann kap ros ki petet pour li, menm si i en profesyonnel, i pa bann keksoz ki vwar lo son bann lezot parkour dan bann lezot pei. I ti konsyan pour dir li in vin an fanmir pour fer sa lakours, zot pe profite osi pour fer vakans, akoz parey mon ti pe dir, enn pour nou, sa nou lobzektif primer osi, se ki dimoun i pas vakans isi dan nou pei. I dir non, mwan mon pa pare pour mon pran sa bann kalite risk, mon a fer sir ki mon fer li avek korekteman, avek moderasyon. So, i annan tou sa bann pti bout, Leksperyans i zwe en rol. It is a competition, yes, but it is a challenge, eh? Yes. En challenge ki ou pou bezwen fer li anba serten tan. Anba serten tan, Carol, sa bann premye tan ki enportan. Pour sorti Ephelia ziska dan Bernard, ou annan 3 erdtan. 3 erdtan la. Sa ou bezwen vreman. Sa i entans sa, en? I entans, mon'n fer sa bout mwan, en pe letan, me i entans, en. E apre pour mont dan Bernard, konnen, mazorite dimoun ler i mont dan Bernard, Bernard i dir, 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 dir. Sa son non, mon krwar son non. Dan Bernard i dir, e pour fer dan Bernard ziska Cassis dan 2 erdtan, i dir, en, ou bezwen fer sir ki lenerzi, nou bezwen konsonm lenerzi la. Me selman nou konnen pour dir, pandan bann checkpoint, en, bann pwen ravitayman, kot diferan landrwa kot zot pou ganny avek tou bann dimoun lo bann diferan stasyon, ou pou ganny delo, pou ganny en pti fri, en pti glukoz, tousala nou pou annan dan diferan stasyon pour fer sir ki tou bann kourer dan sa 7 erdtan, zot kapab reganny en pe zot bann lenerzi ki zot pe perdi. Nou konnen pour dir, dan tou bann, pandan dan Mare Koson, pandan dan Bernard, pandan Cassis, tou bann checkpoint esansyel, zot pou annan en pti pwen, en pti keksoz. Ravitayman. Sirtou, letan ou dir, dan Mare Koson, it's very beautiful, konmsi la, li inik dan li menm. Letan ou dir, nou nonm fri, nou nonm delo, napa en pti bout fromaz, non? Napa fromaz pandan bann energy bar, energy bar. Kot ou pou kapab gannyen, en? E zisteman, i annan en dimoun ki'n dir, mon konnen sa kestyon ti pe vini. E mon krwar sa parkour is the only trails ki ou pou tann li byen kwik, kwik, kwik. La, dimoun i demande la, koulev, zafer koulev. Ou pou tande, ou pou menm kapab war tou. Ou kapab war, me selman, wi, wi, selman nou konnen, Carol, bann koulev la, i tann dimoun pe vini, zot Zot ale. Zot lanmenm la obor ou selman, en? Zot pa feel hunted. Non, non, zot lanmenm la obor ou, zot pou pe get ou ki pa war zot. Wi. En? Zot pe war tou sa ki pase. En? Nou, yer, enteresan, nou, yer ler mon pe fer sa parkour, ti annan kantite viziter dan bwa yer, nou, konmsi, petet nou bezwen fer en pe plis ledikasyon lo nivo kwa ki zot pou war dan Sesel, ki pa neseserman en danze. En? Ler nou tann en gran kriye, nou taye, nou pe al regarde. Tann tonbe. Me zot ti'n war en bib. En bib ki nou'n bezwen pran, mon'n bezwen pran pour en 10 minit, en? Wi. Pour montre zot pour dir, be sa, napa danze. Touse, montre zot pour dir Sesel, napa nanryen ki danze. Petet nou bezwen fer sir nou fer en pe ledikasyon, fer sir ki, so, en? Bib osi, mon pa dalon avek li ditou, mon pa ni anvi touse, mon pa ni, get mon pran li lwen laba, mon fer tatwe, be selman, mon dimoun ki al avek li, nou pous li laba lot kote, mon pa dalon avek li. Koulev mon pa mind li, mwan, en. Selman bib osi mon pa dalon avek li. Non, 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 non. Pli zoli zensek. Wi, mon pou get li dan lwen, Msye Remy, pa plis ki sa. E, byensir, i annan bann dimoun ankor ki pe demande. Si zot in fek zwenn nou, tou detay lenformasyon nou pe donnen. Wi, i pou fer sa Sanmdi, i pou konmans kot Ephelia. Zot vin boner, lev boner, vin boner pour kapab konmanse 7 er. Nou pe koz 169 partisipan. ki enkli 52 ki sorti aletranze, byensir, e 119 lokal pour sa parkour anba 7 erdtan ki pou ganny fer Sanmdi, e sa i pou fer an kolaborasyon NSC avek Departman Tourizm. Misyon Departman Tourizm, byensir, se pour kree, mon kapab dir sa, meaningful, bann leksperyans ki very meaningful, parey Madanm Villemain pe dir, it's more than just a race, parey mon dir, it is a competition. De son kote challenge teknik, parey nou'n dir, bann ros, bann keksoz. Me selman letan ou mazin, ou pe taye, ou mazinen pour dir, the next checkpoint, ou annan en pti pla fri, en pti delo. So, konmsi, donn tou sa ki annan pour fer. Madanm Villemain, mon pou vin kot ou premye pour nou fer nou konklizyon, okenn keksoz ki nou'n oubliye, okenn keksoz ki ou anvi dir dimoun ziska Sanmdi. Non, petet zis pour terminen, mon ti a kontan dir, pour nou, dan a few words, sa Seychelles Nature Trail Challenge, i plis ki zis en lakours. En, dan perspektiv tourizm, pour nou, sa i, nou vwar li konman en senbol, en senbol nou vizyon, en, kot nou en tourism industry ki sustainable, mon kapab dir, inclusive e diverse, akoz i form parti osi nou manda pour diversifye nou biznes, diversifye nou segman, nou bann viziter. So sa i form parti osi. E dan sa ka spesifik osi, nou anvi konekte dimoun avek lanatir, parey mon'n dir, avek nou lanvironnman natirel. E osi ki a long term osi i anmenn benefis pour kominote an zeneral. Parey mon'n dir, nou servi sa osi pour nou kapab atir en lot segman viziter potansyel. Pour nou, sa i nou lobzektif primer. Servi sa levennman pour kapab atir plis dimoun e, an fen kont, plis viziter i kapab benefisye pei an antye. So, i en pti pe en pozisyonnman destinasyon Sesel konman en lider dan eco sports, par egzanp, sirtou en lider eco sport dan Losean Endyen. Sa fwa si nou ti pe koz plis lo nou kote natir, lo nou kote lenteryer nou bann zil, me nou konnen osi pour dir ler nou koz lanatir, nou get osi lo kote ble osi. Se pour sa rezon osi ki zot in vwar dan lepase ki lo nou kalandriye, nou osi annan bann levennman ki plito tire plis ver lakot, plis marine based levennman. So, mon dernyen pti mo, pour parey, pour reiterate en pti pe, pour repet en pti pe ki ou'n dir, Carole, mon pe demann tou dimoun pour vin donn sa sipor, petet nou pe esper zot lo laplenn Grand Anse, Praslin, kot nou a kapab aport nou sipor pour sa bann atlet osi. Vwala, mon sorti kot Madanm Villemain, mon pou fini avek Msye Remy. Teknikman, sportivman, pa nouvo pour Msye Remy sa bann keksoz. I dezyenm edisyon, wi, nou'n fer premye edisyon, nou vwar mannyer keksoz i ete. Dernyen parol pour tou nou bann tayer. Mon bezwen montre mon lapresyasyon, Carole, en. En kantite Seselwa pour nou vwar pour dir dan sa dernyen mwan, de mwan, lakantite dimoun ki annan lo semen pe taye, en. Sa i montre pour dir zot pe prepare. E nou, se sa ki nou anvi pe vwar dan NSC, napa problenm obesite, en, ler ou pe war en kantite dimoun lo semen pe taye, pe prepare pour en levennman enternasyonal, i kontinyen sansibiliz lapopilasyon lo pran swen avek nou lasante pour ou kapab vin marse, vin taye, e ou pa sipoze pe fer, pour ou pran par dan konpetisyon enternasyonal, ou bezwen prepare. E i en mesaz for ki bann dimoun ki pe prepare pe pase avek pour bann zenn, kontinyen prepare, e nou kote NSC osi, sport tourism i lo azanda. Lo azanda sport, nou fek fini avek CCSOI, sport tourism. La ankor, ankor en levennman sport tourism, ki tousala pou montre pour dir sport osi dan lekonomi en pei, i en gran lendistri, i en gran lendistri, ou vann soulye, ou vann, tousala i en lekonomi, i en lekonomi ki pe bouze, e nou se sa ki nou anvi fer kot NSC, kontinyen siport tou bann levennman ki annan pour fer avek sport tourism, avek promosyon lasante, e byensir avek tou bann partner, ou konnen bokou partner, ou sansibiliz tou bann partner, i en pe presyon lo zot osi, me zot osi pe donn lanmen bouz Sesel, en. Nou bezwen bouz Sesel, si nou anvi lager avek obesite, nou bezwen tou dimoun, sa paran ki pe al taye, mon konnen, nou konnen kantite bann zanfan pour Laplenn Grand Anse pou pe regard zot ler pe taye, mon konnen bann dimoun ki dan bann distrik, zot debout obor semen, e se sa ki nou anvi kontinyen met lazwa. En sport, konnen sport i anmenn lazwa de viv. Nou'n vwar sizesyon, i pale de sport, ti plen, partou ti plen. Se sa ki nou anvi. Anmenn sa lanbyans, anmenn sa lanbyans pour lepep Seselwa. Zis pour mwan azoute, Unity Relay osi in montre enn. Letan nou pe koz obezite, zis sa pti parkour dan Bernard. Si ou obezite, mon krwar, ou fer de sa dan Bernard, ou a desann 2 kilo, en. Bon, lezot eksperyans sa. Msye, madanm, manmzel, ozordi bomaten nou ti koz dezyenm edisyon Seychelles International Trail ki pe al ganny fer sa Sanmdi, Departman Tourizm, an kolaborasyon avek NSC e osi bann lezot partner kle in team up en sel lantouraz pour kapab fer li. Alors, vin boner, anmenn de soset, anmenn de soulye, pa trakase ek manze bwar. Madanm Vilmin i dir pour la. Sinon, vin Laplenn Grand Anse apre 7 erdtan. Zot a kapab ganny pti keksoz. Oubyen sinon vin la menm, koul la menm, parey Madanm Vilmin i dir, koul la menm ziska ler bann dernyen dimoun i antre, e la zot kapab ganny domaz. Mersi bokou pour fer letan pour vin zwenn mwan ozordi bomaten, mon vreman apresye. Bon kouraz pour sa Sanmdi osi. Me pa dan trail ankor la. Wi, non, bien. Pa zwenn koule ankor ozordi. Be bon kouraz e bonn sans. E sa ti nou topik konversasyon.